Salmo 88, Petishon pa wòrdu salbá for di morto. Un kantika, un salmo di e yu hòmbernan di Koré, pa e dirigènt di kor, segun e melodia di Mahalat Leonot, un maskil di Heman e ezraita. O señor, e Dios di mi salbashon, di dia i anochi mi a sklama Bo dilanti. Laga mi orashon yega Bo dilanti, inkliná Bo orea na mi sklamashon. Pasobra mi alma tabata yen di angustia i mi bida a yega serka di Seol. Mi ta wòrdu kontá den esnan ku ta baha den pos. Mi a bira manera un hende sin forsa, bandoná meimei di e mortonan, manera esnan matá ku ta drumi den nan graf, kendenan bo no ta kòrda mas, i nan ta kòrtá kitá for di bo man. Bo a pone mi den e pos di mas hundu, den lugánan skur, den e profundidatnan. Bo furia tabata pisá riba mi, i bo a afligí mi ku tur bo olanan. Bo a alehá mi konosínan leu for di mi, bo a hasi mi un abominashon pa nan. Mi ta tur enserá, i mi no por sali. Mi wowo a bira skur pa motibu di aflikshon. O señor, tur dia mi a sklama na bo, mi a ekstendé mi mannan na bo. Akaso bo ta hasi maravianan pa e mortonan? E mortonan ta lanta pa alabá bo? Bo miserikòrdia ta wòrdu deklará den graf, bo fieldat den e lugá di destrukshon? Bo maravianan lo wòrdu hasí konosí den e skuridat, i bo hustisia den e tera di olvido? Ma ami a sklama na bo pa yudansa, o señor, i mainta mi orashon ta yega bo dilanti. O señor, pakiko bo ta rechasá mi alma? Pakiko bo ta skonde bo kara pa mi? For di mi hubentut mi tabata afligí i serka di muri. Mi a padesé bo terornan, mi no por mas. Bo rabia ardiente a pasa riba mi, bo terornan a destruí mi. Henter dia nan tabata tur rònt di mi manera awa. Nan a rondoná mi kompletamente. Bo a alehá stimánan i amigunan leu for di mi. Mi konosínan ta den skuridat.